Һаумыһығыҙ, эфирда яңылыҡтар хеҙмәте эшләй. Студияла Альмира Ишҡуатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Оло шәхестең ҡыҫҡа тормош юлы. Сибайҙа күптән көтөп алынған «Бабич» фильмы зал тулы тамашасы йыйҙы. Һәүәҫкәр композиторҙар сәхнәлә. Юлай Моратов исемендәге беренсе асыҡ конкурс яңы исемдәр асты. 27 апрелдән республика кинотеатрҙарында «Бабич» фильмы күрһәтелә башланы. Кинотаҫма етәкселегендә Башҡортостан башлығы гранты ярҙамында төшөрөлгән. Халҡыбыҙҙың фажиғәле һәм батыр яҙмышлы шағирҙарыбыҙҙың береһенә арналған фильм менән Сибай тамашасыһы ла танышты. Билдәле йәмәғәт һәм дәүләт эшмәкәре, Башҡорт хөкүмәте ағзаһы Шәйхзада Бабишҡа арналған тарихи фильм ҡаланың йәштәр йортонда күрһәтелде. Танылған режиссер Булат Йосопов етәкселегендә төшөрөлгән кинотаҫманы Сибайҙар ҙур ҡыҙыҡһыныу менән ҡараны. Тамашасылар да, айырыуса йәш быуын да, экрандағы беҙҙең төбәккә бәйле ваҡиғалар айырыуса тулҡынландырҙы. Бына был «Бабич» фильмы беҙ күптән көтә инек. Интернетта, телевизорда уны турала күп һөйләйҙәр бит инде. Көтөп алдык, балалар менән уның өсөн алдан Бабичтың биографияһын, ижадын ҡабатлап сыҡтык. Әммә тәүҙә беҙгә әйткәннәр, Сибайҙа күрһәтмәйҙәр тигәс, бик ҡайғырҙык, әле Баймаҡҡа барып ҡарайыҡ микән тип тә уйлап бөттөк. Шуға күрә хакимиәтебеҙгә рәхмәт инде ошо фильмды беҙгә күрһәткәндәре өсөн. Балалар ҡул салып шиғыр, Бабич шиғыр һөйләгәндә. Ысынлап та киноның эсендә йөргән кеүек булдык. Ысынлап та көслө фильм, балаларға ныҡ тәьҫир итте һәм бына тарихты өйрәнеү бик ауыр, ә беҙҙең Башҡортостандың тарихын бына ошонда бер фильм эсендә шундай ябай ғына, кешегә аңлашырлыҡ итеп кенә күрһәтте лә ҡуйҙылар. Артистар иҫ китмәле матур уйнай. Кино миңә ныҡ оҡшаны, сөнки унда булдыҡ бик ҡыҙыҡ ваҡытта булды и бик ныҡ уйға сергәнем эштә. Беҙ үҙебеҙ менән мәктәп балалары бит инде уҡымайбыҙ, нимәгә ул тип уйлайбыҙ инде. Ысында бик ныҡ кәрәк, сөнки беҙ уйлайбыҙ, ниңә беҙгә уҡыр кәрәкбез инде. Шул ваҡиға булмаһа, хәҙер беҙҙә автономия булмаҫ ине. Элек башҡорттар үҙенең йыр тураһында теленә бик ныҡ торғандар. Беҙ Шәйхзада Бабичтың ижадына мәктәптә үтәбеҙ һәм уға ошо фильмды аңлауы миңә еңел бирелде. Уның турала мин яңы мәғлүмәттәр, файдалы мәғлүмәттәр алдым һәм ошо фильм өсөн режиссерҙарға рәхмәт әйтәм. «Бабич» башҡорт кинематографияһында тәүге тапҡыр донъя күргән тарихи нәфис фильм. Был картина яңы йөҙҙәр, яңы артистар асыуы менән үҙенсәлекле. Менә хәҙер инде Милли йәштәр театрында эшләп йөрөйөм. Һәм ошо йәйҙә Булат Йосопов, Талспан Дадиевна мине Төхвәтченеке роленә Бабич киноһында төшөргә саҡырҙылар. Шул Төхвәтченеке ул Бабичтың дуҫы була. Ырымбурҙа бергә ҡармаҡ журналында эшләйҙәр. Шунда бергә ижад итәләр. Ул да шағир була. Күп шиғырҙар яҙа. Күренекле башҡорт шағиры Шәйхзада Бабиштың тормош һәм ижад юлын сағылдырған кинотаҫма үткән быуаттың 1916-19 йылдарын күҙ алдына баҫтыра. Фильмдағы бар эпизодтар да тарихи дәлилдәргә, документтарға таянып ижад ителгән. Был фильмды беҙ башлағанда трилогиясы башлағайныҡ. Бабичның беренсе серияһы булыр һәм әлбиттә икенсе серияһы беҙҙең 37 йыл менән тамамланып ҡуясаҡ, унан һуң да 56 йыл менән тамамланып. Ул трилогияның бер өлөшө. Ихтимал бәлки 7 серияға тәғәйенле булыр дигән уйыбыҙ бар. Тормош барыһында күрһәтер. Беҙ әгәр ҙә ошо фильмды ҡараған тамашасылар араһында үҙебеҙгә яҡлаусылар, ярҙамсылар тапһаҡ бит, әлбиттә ошо йөҙөктә эшләргә тигән уйыбыҙ да, өмөтөбөҙ ҙә бар. Фильмда төшкән геройҙар, улар реаль шәхестәр, Бабич менән бергә йәшәгән, бергә ижад иткән шәхестәр. Беҙ улар тураһында күп эҙләнеүҙәр алып барҙык. Әгәр ҙә бөгөн Бабич фильмына ингән, шул фильмда герой булғандарҙың һәр береһен тәғәйен яҙған хәлдә лә бер ҙур тарихи китапты яҙырға мөмкин булыр ине. Проектты бойомға ашырған ижади төркөм Бабич фильмы өсөн Өфөлә 20-нсе быуат башы ваҡиғаларына тап килерҙәй тарихи урындарҙы һайлай. Элекке стилдәге ҡала урамдарынан тыш, кадрҙар Башҡорт дәүләт филармонияһы, Өфө сәнғәт институты, Мажит Ғафури һәм Ленин исемендәге йорт музейҙарында төшөрөлгән. Әйткәндәй, Шәйхзада Бабичтан тыш, фильмда Ғәзиз Әлмөхәмәтов, Мулайын Халиков, Ғәбдрәшит Бикбауов кеүек башҡа тарихи персонаждар да бар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, Бабичтың эргәһендә булған дарҙы яҙмыша алмай. Уларҙы ул төрлө
вакыйгаларга ташлай, төрле фажигаларга ташлай. Уларның башысыннан улар төрле фажигалар үтә, уларның аяктар астында туган тупрак яна. Шулай да Бабичтың якты исеме, рухы беткә килеп киткән, ул безнең арада яшәй һәм бүген менә тере татма кинокомпания тарафыннан кабат бер тапкыр тере булып кайта. Һәм без әлбәттә бүген Сибайларны карауына, Сибайларга күрһәтә алабызга шатбыз. Сибай безне көтһен, Сибай безне сакырһын, килә безне Сибай хатын ятабыз, Сибай халкын ихтирам итәбез. Зур проекттың иҗади етәкчесе профессор, Рәсәйдең һәм Башкортстандың халык артисты Тансулпан Бабичева. Ул шулай ук сценарийды язуда ла туранан-тура катнаша. Бабиштар нәселеннән булган Тансулпан Таһи кызы өчен был фильм иң зур эшләрнең береһе. Шәһзадә Бабичка килгәндә, ул безнең башкорт мәдәниятендә һәм тарихында иң гениаль һәм иң фаҗигале язмышлы шагыйрь һәм шәхес. Әлбәттә, уны Оскан комета менән дә сагыштыралар, чөнки үзенең 24 яшьлек кенә гомерендә ул искитмәле зур эз калдырган. Әлбәттә, шәхес буларак безнең башкорт автономиясының нигезендә нигез салган кешеләрнең береһе һәм зур көс салган кешеләрнең береһе. Был турала без бернисә буын белмәй үстек. Чөнки тарих китапларында ла был юк. Ул 30-нчы елларда ла, 50-нче һәм 70-нче елларда ла байтак вакыт хәтта китаплардан алып ташланылды. Һәм Шәһзадә Бабич ниндәй роль уйнаган буна безнең автономияны барлыкка килтерүдә. Тарихи фильмда 70-тән ашу герой сагылган. Уларның исеме туранан-тура Шәһзадә Бабич белән бәйле. Проект авторлары фикеренчә, был шәхесләрнең һәрберсе язмышы турында аерым фильм төшерергә була. Бабич кебек халкыбызның батыр улларын данлаган башкорт фильмнары киләсәктә күбрәк дөнья күрһен дигән теләк менән Данил Алибаев, Радмир Исәнгулов, Алик Кадыров, Любовь Карпова яңалыктар хезмәте. Уның ярдары шишмә агышылай табигый, тәүге юлдардан ук күңелдәрдә арбай һәм хәтердә уелып кала. Якташыбыз үҙешмәкәр композитор Юлай Моратовтың ижады республиканың мәдәни тормышында киң билдәле. 200-ләгән йырга көй яҙыусы, бернисә йыйынтыҡ авторы булган Юлай Хәким улының хәтерен мәңгеләштереү буйынса ҡалабыҙҙа ҙур эштәр алып барыла. Ошо көндәрҙә Сибайҙа уның исемендәге һәүәҫкәр композиторҙарҙың беренсе асыҡ конкурсы үтте. 67 яшында бар моңдарын халыкка тапшырып хушлашкан Юлай Моратовтың якты истәлегенә багышланган конкурс Сибай драма театрында үтте. Уны ҡала хакимиәтенең мәдәниәт бүлеге һәм Сибай концерт театры берекмәһе ойошторҙо. Конкурстың географияһы бик зур. Ҡазан ҡалаһынан Әбйәлил районы, Хәйбулла, Баймаҡ, Балташ районы, Мәләүез ҡалаһы һәм районы, Сибай һәм күп яҡтарҙан килгәндәр. Әлеге ваҡытта 22 заявка килгән. Безнең конкурстың жюрилары Өфө ҡалаһынан Юлай Үҙәнбаевтың башлығында эшләй. Ул безнең композитор. Инде һәм был конкурстың без шарттарын интернетта яҙып үттек. Алла бирһә, был конкурс матур булыр дип һәм 2 йылға бер мәртәбә үтеп торасаҡ дип ышанабыҙ инде. Конкурсанттарның яше сикләнмәгән. Һәр ҡатнашыусы үҙен төрлө характерҙа яҙылған 2 йырын тәҡдим итте. Йырҙар авторҙың үҙе, профессиональ йырсы йәки үҙешмәкәр йырсы башҡарыуында яңғыраны. Үҙешмәкәрҙәрҙең ижадын билдәле композитор Юлай Үҙәнбаев етәкселегендә абруйлы жюри ағзалары баһаланы. Был бәйге безнең хөрмәтле яҡташыбыҙ, курсташыбыҙ, дуҫыбыҙ Моратов Юлай Хәким улының яҡты иҫтәлегенә арнала, уның исемен мәңгеләштереү һәм уның йырҙарын киләсәк быуынға еткереү маҡсатында үткәрелә. Икенсенән, был тәүге тапҡыр асыҡ республика кимәлендә, бәлким ситтән дә килеүселәр булыр бәйге. Шуның өсөн дә әһәмиәте бик ҙур дип уйлайбыҙ. Был беҙҙең Сибай ҡалаһы өсөн дә, Урал райондары өсөн дә үҙенең әһәмиәте менән ҙур булыр тигән өмөттә ошо бәйгене ойошторорға булдык. Без үҙебеҙ үткән йылда уның яҡты иҫтәлегенә арналған хәтер кисәһендә ошо идея менән сыҡҡан инек. Шуны тормошҡа ашырыуыбыҙға бик шатмын, бик ҡәнәғәтмен.
Был ярыштың төп максаты халык ижады традицияларын һаклау һәм үстерү, һәвәскәр композиторларга ярдәм итү өчен шартлар булдыру. Жюри әгъзалары билдәләвенчә, конкурс көй язучыларга яңа киңлектәр аса, уларның ижадын халыкка yetkерүдә мөһим бер адым булып тора. Һәвәскәр композиторларның әлбәттә был ниндидер этәргес көч бирәсәк, чөнки улар бер-бере белән аралашып, профессионал композиторлардан, профессионал белгечләрдән ниндидер кәңәш аласактар һәм уларның йырдарын бындагы Сибай филармонияһы йырчылары үзләренең репертуарларына алып, уларның һәвәскәр иҗатты профессионал кимәлгә күтәрер дигән өмет бар. Конкурста катнашучыларның кемеһеләр ошыга тиклем йырдарын сәхнәләрдә яңгыратырга, йыйынтык итеп басып сыгаруга өлгәшһә, кемеһеләр бүген тәүге адымын гына яһап, тамашачыларга ишеттерә. Тик нисек кенә булмаһын, уларның барыһы ла музыкага гашык һәм иҗат иткән йырдарын халык күңеленә yetkерергә дигән зур теләк менән яна. Был бәйге әлбәттә миңа зур тәҗрибә алу үземә һәм бер нинди кыюлык бирә, шул үземнең иҗат менән кешеләргә сәхнәгә сыгу. Шул мин үзем йырлайм, музыканы язарга беренче үзем нисек язарга булдым. Кайбер шигырьләремә көйләр килә башланы, үзем күңелемә көй килә. Шул көйгә һала башладым, иң тәүге йырым. Яңа ел котлы булсын дигән йыр авылдашларыма йырлап ишеттердем. 2010 елда шунан авылдашларыма охшаган макуллар иткәндәргә үкенмәйек һәм шулай дип кайбер йырдарыма үзләремә инде көйләр ярылып китеп, арук 20 менән ашумы йырдарым тупланып киткәйне, кеше әйтәйин ничек йыр китабы сыгармайын. Дигәс мин элке булам икән 13 елда укытта торам. Күңелемдән йырдар ургыла дигән йыр китабы сыгардым. Урын алыр өчен килмәдем мин. Просто катнашыр өчен, шул үзем күңел өчен генә килдем. Тәҗрибәһе күбрәк булган композиторлардан менә ни алып кайтырмын дип уйлап килдем инде. Тоже ничек дәрес дип әйтәйемме. Шул һөйләшеп, танышып яңа кешеләр менән, яңа дуслар табырмын дип килдем. Шулай итеп, быелгы конкурстың еңүчесе дип Мәләвез районыннан килгән Лиана Бикбаева билдәләнде. Баһалама комиссияһы шулай ук Баймак, Учалы, Елайыр райондары, Сибай һәм Өфе ҡалаһы вәкилдәрен югары баһаланы. Әйткәндәй, ҡалалашыбыҙ Азат Исҡужин менән Әлфиә Балхинаның ижады 2-нсе һәм 3-нсе урындар яуланы. Ойоштырыусылар әйтеүенсә, был сара сиктәрендә яңғыраған йырдар тиҙҙән йыйынтыҡ булып донъя күрәсәк. Альмира Ишҡыуатова, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгенә Рыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Барығыҙға ла тик яҡшы хәбәрҙәр генә теләп, мин һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ!